Horos amanginang memereng situasi jadi non acara ibadat ta mulai pukul pitu sapropat asa bui sangan non aka ruas mungkin macet di dalan songoni mamanginang mulate.
Horas madi hita saluna. Selamat hari pesta madi hita saluna. Tuaka punguan kuran non asa reta huguroh kami pesa joluate. Aladong manang piga na tersurat alai dang apala sudi rade nasida marede huguroh kami nong perjulu sianon manang isen nong nama redate. Jadi ada orang so masuk kita tu pesta tahun tapahoh maruhata. Hamu akan nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Namar pungudo hita di boronginon laho mamestahon pesta Natal paduahon. Na ni dohotan ni akka parhalado, dohot perwakilan sektor-sektor ni Huriata di HKBP Bogor, Resort Bogor. Marhite pesta Natalon, hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus si paluahita, hupasahat hami matabe sian hami sudi perhalado. Selamat Natal ma dihamu saluhuna. Pinuji ma di bata ama anak dohot to di Purbadia. Napa taruhita huriana rap dohot bangsota tari partu obason. Atik pegodang mamulus akaragam ni namasa. Nuaing jupang muse pesta huria parningotan paduahon hatutubu ni Tuhan Yesus si palua si buan holong haporseaon dohot pakirimon ne baru tu portibion alani tapadiri maruhata lau marsoba dia dopanna marede mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di Purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabulon. Bisar dosada panodang diakan na mangingani tano na nilingguman ni hamatean. Marrongoman bangsom rosian lumona di ari parporangamu. Marpahian habadiaun stongon nabur nang sian apuan ni ados torang ro do tuho parangamu akan poso. Haleluya. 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 Partang yang meta. Ale di bata aman na di banua gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamoleateon husobaun hami tuho.
merningot silih-lih mi na balgai Tuhan mi jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang alani hami. Kabenadangol do ibana jalan napogos, pola tubuh ibana di barani Betlehem asa mamora hami. Sai rajai jala tugu-tugu hami merhite-hite todim, asa lamu hida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Nataulas ni roha hatu tubuh ni Jesus si paru lagi Jesus si paru lagi. Sai mardoa Jesus hina dengan ni Bantu apa tulus kalologi Bantu apa tulus kalologi. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal paduahon sadarion, ima natar surat di 2 Timotius sada ayat 10 tolu songonon ma dido. Ihuton ma akapoda natikosi tiruammu, songon naung binegem sian ahu, di bagasan hapur seaun dohot holong niroha, na di Kristus Yesusi. Ido sahana atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan ta debata. Ale Tuhan debata, sai parugoi mahami mangulaw no bartu patikmi. Amin. Tabegima ede puji-pujian sian kor SP ina.
diutututi mamuse dohot kor eksaudia. Di tiki marede tan non 75 liturgi sada dohot 2. Marede mahita.
Ito pada mata usumir nasa isidang markite kata, to jurmai ito para tumiru rupa judos pangalahona. Direhon debata tugas do tanggung jawab jurmai asa dirajai di paudi sudena jinabihon ni debata. Alain dung dilawniari sahatu patekiatan lain nunga humurang tugas do tanggung jawab jurmai maradokon na jinabihon ni debata. Nunga gudang isang kopi roha kortibion roha ni jolmai ima todi kapitalisme todi materialisme dohot todi egoisme dohot lang akka naasi. Godando aka pemburu-pemburu namanatuki aka hewan-hewan dia di pagaisi aka kulit. Tandu mananggagina lau membuat pangumuan godang asalam mamura jolma. Godando halak maksud tanggung jawab di masa depan di lingkungan alam. Manang hutan, kisaran, penekanan liar, man, dalam ini. Jadi masa ma kata banjir tempat jalusi, nama pohon karugion bolon di masyarakat. Lahan-lahan kosong punya di Bajongdong maka perumahan mewah. Lewat gedung-gedung bertingkat, lewat pencakar langit. Ido naidok na efek rumah kaca. Gebi na mangai-ngai akorhon nangai. Ima nudunyai duhut-udan nasokot tuhi. Mapai lakam na kasahan. Ido naidok na global warming. Lapatannya ima pemanasan global. Gudangna akapartani marharugian ala gudang nama penyakit na ape tuaka sia-sia. Sudi dari makrohon tu organisasi panganon manak sembako. Nama saya agak berbeda akan harap-harap alas tolong manuhon bahan sekarang. Alami stop kekerasan lingkungan dohot ilegal dohot. Ikon terjaga do lingkungan asli bersih terlumobima dipateni komisa pengungsian moaimo nasaya lulus kopiano ikut tondo tajamekon turun memakai masker mencuci tangan dohot menjaga jarak. Mahite sendiri mastari ikon botol tadi debat ado sikap pasal luna nang pinjam orang kita nang tidak dohot nasal kalian aka bangsa aka rajau aka domroman aka pangulasan salur naido itopa mahite dipilihan jalan makapakai pilihan. Amin. Sodung bijang rohani jelmai ala goi rencana nasahat langit marmengo-mengo na binotona hape sianor bukni tano ido di toppa di bata jelmai jalan ulak muse tutana di bijang ni rohaido marhabang sasiguris mangela jolma asalam takkan jalan mangalau sifatik dohoto nani debata pakor hononna gabe hona umum ni debata jolmai ahado tahe dosai dosa imana mangalau hata ni debata nasohuduk tupati tupareta aturan dohot umum ni debata di ela sibulisi do tahe jolmai asado jolmai siat debata siadam dohot buru-burui mardosa nasida maradopot debata tumangiando nasida tusiboli sian debata Di jalo jolmaido uhum sian debata gabe di pabali mana sida si Adam dohot borborui sian porlak eden
Nunga mangonai be toru-toru ni debata tu si Adam, didok gabe ikon hir hodokmu, mangaton si panganonmu. Tu boru-borui didok, gada situtu bahenoku parniahapanmu, saliling gabe-gabean ho. Nang tu ulohi, butuham nama jurur hononmu, jala orbuk panganonmu, saliling di ngolum. Alainak pesongoni toru-toru ni dewata tujolmai, di laon-laon nyari, lemrarat do dosai, ninna rohani parjahatido, di baus ni igungna, dak tagamon merlulu ibana, dangadong debata, ido pangaripunan ni aka sakapna sudina. Hamu akadongan, lamsong dia do rarat ni dosai, di partikiata sonari, kebobrokan dohot kemerosotan moral, lam meningkat do, sahat tu tahap na memprihatinkan. How will it be stopped? Di biga tahun asalpu, majalah The Good News, pabuahon tu hita, di Portibion tiap tolu detik masa do tindakan kriminal. Nama nako terjadi setiap 41 detik, setiap 23 detik ima nama nako motor. Perampokan terjadi setiap 1,5 menit, pemerkosaan 5,1 menit, dohot pembunuhan setiap 32 menit, dang dope akana tawuran, kekerasan di rumah tangga, aka pelecehan, korupsi, anak nama ngalona torasna, dohot lana asing. Didok tu hatta Yesus, hatobani dosa do, ganuk nama ngula dosa. Dibaheni, songon nabongot dosai tu portibion, marhite sian sada halak, jala marhite-hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatean itu saluhut jolma, ala sudena sida merdosa. Upani dosa do hamatean, atong lambohana mahita jolma perdosaon, jalo otta nama hamatean saleleng nileleng na. Boha nama jol manadangonon, uhum hamatena saliling-liling nama jabbarna,
Hodang dope. Ay naso tardodo balga asini rohani Jehovah. Ukap dope tiki parasian Tuhan ngeluan ni jolma. Hamu akadongan. Nang pe nunga madabu hita tu bagasan dosa alani siadam. Asi do rohani di bata di hita jolma. Holong ni rohani debata tu hita ima. Pola do dilehon anak nanda sesadai. Asa unang mago ganup akana persea di ibana. Alai asa dapotan hanguluan nasa leleng na do. Behado tutu hita boy majalo asini rohani debatai. Didok si Yesaya. Suarani na jauh-jauh di halongonan. Pauli hamuma adalah di Jehovah, pati gor hamuma adaran dalan balubung di debatata. Ikon gohan do nasarura, jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do namar nakok tuat, jala gabe rura tagurung ni dolok. Jadi patar maha muliao ni Jehovah, jala sange nasa sibuk marni dasa, ai pamangan ni Jehovah do namandok. Dihasuirakon panurirang bikado, didok, alai anggoho, ale Bethlehem Efrata, mametet tudo, hon yan anggo tung pola jujurot, tu akan na maribu-ribu di Juda. Hape sian hodo aroroan ni nagabe panggom-gomi di Israel. Jala akau haroroan na sian hinan, sian aka ari narobi saleleng-leleng na. Panggonggom na naing roy, nunga tubuh di hita, ima sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetua barana do, sogot harajaun, jala bahinon nagwarna, si partai haloangan, si lubalang na debata, ama saleleng-leleng na, rajani hadameon. Jami tahonok kumanaga bepatik didok Jehovah mado ahu anakku doho sadarion doho kutubuhon. Gabe Roma suru-surani mandok tu si Joseph. Jesus ido goarna. Ai paluaon na do bangsona sian aka dosa nasida. Ai ibana do Immanueli. Lapatanna dongatta madebata ommatahe nunga tarida asini rohani debata sibahen haluaon ni saluhu jolma. Diajari dohita asata soadahon roha naso daulat rodi akka hisap-hisap tanon asata parangehon hatomanon hati goran dohot hadolaton tagad dihasyanganon. Laos diajari dohita mai maon hatwaonna tahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgai dohot Kristus Jesus si paluai.
Hatidakom ma Jesus tihangoluami tapararat mabarita nauli marpadan mahita tutuhan si paluai unang betaose. Hamu akadongan ganap taod dohita mamestahon ari hatutubo ni Tuhan ta Jesusi atong nung atajalo be haluaon na manotong dot hangaluan na sa liling na nung gabi partohap hita di harajaon na jala nung gabi anak ni di bata hita nung tubuh Jesus di barani pinahan inganana namasay kotor jala bau na manggobaron na olo di Jesusi na ingmian di bagasa rohata na bau jala kotor asayas bahenon na hita. Atong taparangehon mahatani di bata di nguluta di do asa molo di bagasan Kristus halat na tinopa di topanay baru may nungka salpu pangalahon na robi gabi nay baru. Atong saya toktong doroha radotaku patikmi ro di saleleng ni lelengna. Saya mardalan maau di halambason. Ay hutaringoti doaka paretam. Saya hatahonoku doaka panindangionmu di joloni raja jala dang haila horokku. Saya dihisahon rohaku do tonami akanahu haolongi. Jala saihu parete-rete do tangaku tu tonami aka nahu haolongi. Jala sai pikir-pikiraku do aka aturanmi. Huboto do Tuhan, hari-hari ini tahun nami, ita 70 tahun doi, jala molo marhagogoon si tutu, diak do 80 tahun, jala hinadenggan nasida do hangoluan, dohot halo jaon, ay hatop si tutu do lao salpu, jala habang do hami. Alai nang pesongoni mauliate madi asini roham songon nani dok ni sisimeon matutuhu dok hami ay nunga di ida mataku haluau nasian hoi napi naradem di jolo ni bangso sudena disi torangari pasabamma rohanami marhite-hite asini roham asa marolop-olop jala marlas ni rohahami disaluhut hari-hari nami. Jadi rakmahita sude akadongaku mangulahon parbueni todi ima holong dohot las niroha dame dohot labas niroha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon alanido hamu akadongan sai olo mahita paubahon roha ay songon duhuk-duhuk do nasa sibuk jala doson bunga pacur hinadengga ni sudena alayang gohata ni debatata dohot asi ni rohanai hot do rodi saleleng ni lelengna amin. Tabigima puji-pujian sian kor parhalado.
Tunjong mahita sudana. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mula manian perjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Arani ubahen hu pangirohami say sudati matorutorum asa unang mangunay be tuhami. Tabigi mabaga-baga ni dipata taringo tuha sisan ni dosata. Songonod dohatan ni Jehovah. Unang ho mabihar ahudo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu au na punaho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amen. Tabigi mapuji-pujian sian amang pendeta na baban. Dung di persetonganan non maju mak liturgi lilin nate. Oh, holy night, the stars are bright like shining. It is the night of the dear Savior birth. Long lay the world in sin and error pining, till He'll appear and the soul feel His word. A thrill of war, red war rejoices for yonder brave, and you for glory's more. Fall on your knees, oh, angel voices on night
Didok Tuhan ta Jesus. Audo panodang di portibion. Naso tupa mardalan di nanaholom na mangyotonao. Di ibana do tahe panodang hanguluan. Hamu akadongan. Nungat tubuh Yesus Kristus tuhatai. Na monodangi doho maniuri sadok tanoon. Asadang behita mardalan di hagolapan. Alai mardalan di bagasan hatiuran nasian gijangi. Ainda salpu ma na holom nunga marsinodang nuaing panodang nasitongi. Aladunga sinodangan ni Yesus Kristus Tuhani disuruh dohita asa gabi panodang di portibion. Halak nama dok di bagasan na tiuri ibana, huhut di hosomi donganna, na toktong dope miani di bagasan na holom. Atong buam masodang hati uroni nasian Jesusi, ima patikna na ibarui, naing ma masih haholongan hamu, songon holong ni rohaku di hamu, naing ma songoni dohot hamu marsiha holongan. Buan mas sondang hati uron nasian Jesusi. Dame dohu tinggal hon di hamu, dame na di au. Ido huleon di hamu. Buama sodang hati uron nasian Jesusi. Ai ia disesa hamu salah ni halak nadopak hamu. Sesaon ni amamuna na di banua gijang ido dohot dosamuna. Boan ma sondang hati uron nasian Jesusi. Bari tahun ma tahun para sini rohaon ni Tuhane. Natar hurung asa malua. Aka nama pitung asa marnida. Paluahon ma aka ni gosa-gosa. Marsirupan mahamu mamorsan aka nadok-doki. Buan ma sodang hati uron nasian Jesusi. Tadani halak na porsea hita di ibana. Asa parbue hon ma, parbue ni todi, ima, holong dohot las ni roha, dame, dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot hatomanon. Buan masinondang hati uron nasian Jesusi. Laho mangalo nasa uti-utian ni sibolis di portibion. Atong jalo hamuma lobu-lobu haporseaoni. Haitopan hamudo marhite siani sude subia api ni parjahat. Buan masondang hati uron nasian Jesusi. Ay nasa na tinogihon niton di ni debata, aka ido anak ni debata. Alay molo anak hita, dohot mahita manean di debata, dongan panean di Kristus, molotung dongan na hita di sitaonon, gabe dongan na hita sogot nang dihasangapon. Kerak mandok mahita sasuden. Atau hita do panodang di porteobion.
Tabegema hatani di bata, epistel di pesta Natal na paduahon sadarion, ima na tersurat di Yesaya 63 ayat 7 rodi 14 tajahama marsika soring. Sai barita honokku doakan dengan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah. Ai ido natama marningot suden nabinahin ni Jehovah tuhita, dohot ala ni godang ni dengan basana tu pinopar ni Israel. Nabinahen na tunasida, hobar tu akka asi ni rohana, dohot tu godang ni dengan ni basana. Dinasa hagugutan nasida, dohot iba na targugut. Jala suruan ni buhinai, paluahon nasida. Sian holong ni rohana, dohot sian pangolanina, iba na paluahon nasida. Jala dihida nasida, jala ditoppa ganupari, sian narobi dope. Alai sa totong do anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa di aka ari Narobi. Alai anggo naung didok nasida. Di dia do ibana naung mabuan nasida. Nako sian laut rap dohot parmahan ni perduaan ni biru-biruna. Di dia ibana namar sagi hotodina daba dia itu tonga-tonga nasida. Ibana na manugu nasida mamulus akka pusat, songon hoda diadaran, dang tuk dang dung tertutup. Ido sahakna, martua do akan natumangihon hatani di bata, jalan na upiopsa. Amin. Tabegima puji-pujian sian keluarga pendeta full timer.
Jongjong Mahita. Tahatidak kumaha porsiaw tay, songon nahin natidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok purtibion ra mahita madok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohotan. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon di si Maria, na gabagiabian si Anton di Porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinur silang, na tuak tubonotoru dung di tanong, na mulak mangulo di ari patoluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamun ni dibata Jehovah, amanai pargugo na suhatu dusani, di sima ibana pemamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangulu doho na mati. Au porsea di ton di Porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosa gut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Pada di mapiliat tak pilihat perjulu dot asa debi. Jesus Raja Hadaneon, Sonang hati rohani, Panonda
duksa saluhu na roha. Ima mangaramoti akati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat Natal mari kita saluna. Tabereng majo na di siya mutta do na di habirakta laus tacalang ma huhut tadok selamat Natal. Mau liate. Ai di surat nan nakaring na para jolo di liturgi. Alai hira songonon do liturgi dei. Dang pola marsi jalanga kira songoni naking gudang aku beren. Ala ni do taulahi. Ala ni belum tersurat di sosa betullah. Nang dipikiri panurati doi mas cari kot. Jadi hari kot be ala nang marsi jalanga kita. Tanggal 7 Desember 1914 di Porang Portibi na para jolo diserukan pimpinan gereja Katolik tertinggi do asa sojo porang minimal tanggal 24 Desember di dokna sida ditiki ima tiki marid di suruh-suruan nanggo pala di sidang marporak Portibion aledang adok parduli ke komandan ke panglima di Ganup negara. Holani na terbarita tanggal 24 Desember 1914 jam 20.30 ala ditiki timar por ngaka tentarai mereka dibuat parit-parit di sido na sida martemuni. Perang di pature aka parit jadi bulu-bulu direbut pariti ngamodang be bangsa asing ditiki pajupang do tentara Prancis dan Inggris melawan tentara Jerman. Alai pukul 20.30 tanggal 24 Desember ruaro sahalak tentara Jerman. Jala dia dehon sonang niborngin nai di bahasa Jerman. Ruar mamusia ka tentara ala Inggris ala Prancis di bahasa Nabi dia dehon malam kurusi. Ruar bima nasida. Laos marsi jalangat ditiki. Satu tanggal 25 tebur nasida namar Natali. Sodo porang ditiki. Jala marbule do nasida muse disi. Nak piadonggot mabait tahun 2020 sia di bae muse foto na marbula hape daong. Palas sudo hidung rosonaria ka teknologi. Foto na tahun 2015 do dibain, alai memak tentara marbula di tiki, alai masa do marbula di si. Boado duk sidungi, marporang go muse. Buasa sonari dihita selamat Natal mardame. Rodi akoni di leo sudiaka narikotu akan membutuhkan. Pola di Natal doi. Wasa pola dibain HKBP 2 hari yaka hari-hari narikot. 26 Desember bulu tabereng narit. Natuari so ina mau penuh satu di luar. Apa yang mau dikatakan sebenarnya satu sisi hikmatnya. Natali haburjotai hatettesotai harus berlanjut dari Natal sekarang sampai ke Natal tahun depan. Satu Natal haroroni Yesus Kristus. Idoda. Mulu 2 hari dibayar lapatan narikot dui. Jadi bulu burjuhi tadi Natal talian akka songono no selamat Natal taliat tu hula-hula akan atabu. Paunak kola di Natal atau terus ma berlanjut akka hading ganoni. Alai di Natalima muse dipanaskan, diberi semangat. Mudah-mudahan mah naro di bagasa tikion mar Natal tanggal 26 ro muse tahun naro bolo dilihat Tuhan hanguluod dihita. Jalama buan sedanai manang 2 nai buas sedanari to. Jadi bolo 250 hamun waeng dietong-etong aledang dietong dope
baik kol 500 matong muse. Dukoni bergaung matorus Natali. Ay gudang dong amat dokonai tasi sama yunak pola main peduahon. Aduh tadda nih na luar biasa. Natali. Tadda na pola 2 hari kalender nih HKBP ibain narara. Lawatanna bolo libur penagaron alai halak Kristeni rodo gaung ni Natali. Alanita zahama johatani di bata. Natar surat di Titus biddu 2 ayat 10 saya datu 15. Titus 2 ayat 11 sampai 15. Ainunga tarida asini rohani di bata sibain haluaun ni saluhut jolma. Diajari dohita satas wadah rohana sodaulat rodiak kahisap-hisap tanoon. Sata parangihon hatomanon hati goran dohot hadaulaton. Tagan dihasiangan okon. Los dianjari dohita pai mai mahon hatuaon nata hirimi dohot hapa patar ni hasa ngapon debatan na balgai dohot Kristus Yesus si paluai. Adi lehor do dirina homok kopita sa dito usita sian nasa hasa hato nasa urasan na hita dirini bangsona naong ibana na punasa na olo makkapadutto na kaulaon na dinggan. Imahataon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang madong na marhuni roha mida ho ngulut taon bolo tapatudos hidup kita ini pada hari ini seperti naik mobil menuju satu tujuan tabereng jo diritai. Apakah sudah berjalan ke tujuan? Molo tu siamu dolau hita tu siamu. Molo tu habirang golau hita tu habirang. Bila perlu putar balik. Imanian hadiriota nagabi kristenon. Unang dijugulhon. Jangan keraskan hatimu. Kalau sepertinya perjalananmu sudah sepertinya menyimpang. Bila perlu putar balik. Jangan sungkan putar balik. Untuk menjalani kehidupan yang sampai ke sasaran Kristus. Dido diturpuk tahun holan asini roha. Nah kaninga suratnya secara suel bulu ayat tulis di honota ada nga gudang ende. Ayo mato tah sonakon. Holan asini roha hanya oleh kasih karunia karis. Tauku hodoi di ngolutta. Dulu makataya kamang dohotina ngakmai sepe. Holan asini rohan. Hanya orang sombonglah yang tidak mengatakan karena kehebatanku, karena istriku, karena suamiku, karena anak-anakku, karena semuanya, bukan. Tetapi orang-orang pengikut Kristus akan katakan holan asini rohani debatado. Marnatal kita holan asini rohani debata. Markorna kening begitu indah. Luar biasa sudah kori. Lagi eksaudi naking soy nama olam maret de do haleluya surusuruan ido hale tabu. Itu gihon nasi de surusuruan ido hok maredde. Apa yang maredde tok surusuruan ni? Alai sudi na maredde holan asini roh. Menggelegar nakan ngamak padita na baban maredde tong do holan asini roh. Ido mana maredde nasida. Anggoda kola na si roh marhua do maredde si. Aso malo digarar. Tetapi karena dia tahu holan asini roh asa cocok tuli turgi lilinot tahe. Ipatongom matusi. Sudi holan asini roha. Vokal solo sudi. Holan asini roha. Molo ngataboto holan asini roha. Kalau kita sudah tahu hanya oleh kasih karunia Tuhan, hanya karis, baiklah kita hidup berkenan di hati Tuhan. Bolong adiboto hamuak kamangai nang sudi holan asini roha do. Hidup kita biarlah hidup yang berkenan di hadapan Tuhan. Ikut Tuhan.
Khotbah kemarin, khotbah hari Sabtu, berdamai. Tuhan sudah tinggal bersama-sama dengan kita. Dikatakan di Mazmur 23, kalau kita berjalan di jalan Tuhan, rumput yang hijau, air yang tenang, sedang kita menuju ke sana. Jadi nunga patara sini rohani patah, nunga malua hita siang gonggoman di dosa, alai dak sidung di si. Kita sudah lepas dari ikatan tarikan, ikatan perhambaan dosa. Dak cukup pamuinang doh tamu amang au porsia di debata Jehovah, idu ama perguguna suatu dosa, au porsia di Kristus Yesus Kristus anak debata, au porsia di todi porbadia. Dak cukup di si sikap karakter tindakan kita harus terus menerus diperbaharui. Wajar hodo tu perguru malua, kalau kamu takut dengan gelap, kamu takut ke kamar mandi, berdoa doa pengakuan iman. Aku percaya kepada Allah Bapa yang menciptakan langit dan bumi. Apapun songo dia pe balgani baring ini, tang bui pa biar roh kita. Karena apa? Dia sudah percaya dan terhubung kepada yang Maha Kuasa. Jadi kondirowa dosi kaptat to. Saya tadok, porsia di Yesus Kristus. Allah dangok tinggal holong ni roha di bagasa derita. Waduh porsia tu Kristus Yesus sedang bui marsia holongan. Hari Sabtu saya khotbah katakan kalau ada orang yang aneh-aneh saja di hidupnya, sebenarnya dia harus perbaiki hubungannya dengan Tuhan. Puluhan berbeda itu suami istri, mereka siapa yang mengatakan bahwa mereka sudah bagus hubungannya dengan Tuhan? Pasti tidak baik. Itu mana hodok di perjamitan dari Sabtu ini. Kemuliaan bagi Allah. Damai mah di jolma. Kemuliaan bagi manusia, puji diri hama mago. Biasa begitu. Maka hari ini unak pitur taripu sikop ngulutai. Mengihut teolog kasih karunia karis asini roha adong dua kategori. Nah parjolo sadok jolma semua manusia siapapun dia mendapat karis kasih karunia. Merdusai do jolmai di masa ni sinoak alai takas do didok disi mangan minum donasida margodangi marada donasida nakpe merdusai mangan minum donasida hani dok ni dilehod debata do pasuh tu saluhut jolma mangan minum udan mataniari semua mendapat karena mereka adalah ciptaan Tuhan. Baru karis yang kedua, ima asini roha napa duahon ima asini roha khusus. Setiap orang yang percaya yang berkenan kepadanya, ima haluau di bagasan Natal, Yesus haluaon, soterion, haluaon, saliling-liling na dapat jol madoi. Adong pigarina salpu inat tani salak perdita bersaksi sebelum naiwana peska nomor 33 hodirina profesina inat tani perdita alai nang mate mana merumur 17 tahun manol soli mana tu dibata oh Tuhan asiro apa malu mau ngamar dosa malum alai marumur 20 tahun muse dung malum mula muse tu lawan nai dung marumur 20 tahun naing mate situ tu lebih posa kesaksian ina tode tu luarina salvo dung naing mate situ tu di dokomba ngasalau Tuhan asih maroha kasihanilah saya sudung lupa hita dah di liturgi gereja-gereja biasanya ini kata-kata orang percaya dari sejak dulu kasihanilah kami Tuhan. Tunggu ngopi jago. Oh Tuhan, tolong jo, lakusan am. Naik PGB lam jago jol may mamaretai sudi. Ulo pukta. Oh Tuhan, suruh masuruammu menjaga anak koki di dada. Nanggo naeng gogo mamareta roh kita. Nanggo di liturgi gereja-gereja, sejarah gereja. Oh Tuhan, kasihanilah kami. Terus do toruk rohana. Bolo mangido tu di bata. Didok inat taidung marumur 20 tahun, odo didok di mana? Tolong ma Tuhan ngasalau din. Jala odo kesaksian.
marisuang nai hape yao, molo mate yao, di bagasan dosa kuninna. Dukoni bertobat may mana dong 20 tahun, sekolah may mana muse, sekolah pekabaran Injil, duk tamat, berberita nauli bersaksi tu hurungat tuaka, jala gudang 2000 ni mana muse mulak, akan nama rulau song rulau dahian, banyak dibawa kembali. Jala sohok may mana muse tupat dita. Ay songonod daw, awad daw law kuna jului, maksudnya saya tolak peditay bana, alaro peditay, saya tidak menikah dengan masa lalu, saya menikah dengan masa depanmu bersama Tuhan ini. Luar biasa. Angko cerita niya magpedita na baba ni son. Akay natay na sa dingot dopin nakadusan niya mata, martaw tu tao, bahimada kumuba mahita, masa depan tamateyahi. Unang masa lalu na luar biasa, jahat na mungkin. Ido man na didok, holan asini roha unang mamate hita bolo hita nak didokon, sedang songan damar mobil bila perlu seperti inat tani paditon, putar balik untuk kembali kepada Tuhan. Aki amang dah, holat Tuhan itu mamereng rohamu. Tikiro doktor ekonomi itu kantor pusat, sudi hami sada-sada diwawancara ka kepala ka staf-staf. Troma tuna tu kepala biro makatain na siya. Ay huberik kepala biro ni nahay roham madok soni padok may sihra soni do rohamin. Si boto imana rohay horoa. Bano nang naro. Kung gua udah ku boto rohamun naing, alai di boto di batado rohamuna. Kalau masih di dalam jalan yang bukan bersesuaian dengan Tuhan, kembalilah ke jalan Tuhan di Natal kedua ini. Akamatay natada satu kido hita na mangulo na mang do tamuina unak sem berbeda di Jabu mulu adong na berbeda ida ido jamitan dari Sabtui mulu dilihod di bata pasu gudang kamar di Jabu dang maksud ni di bata hola berbeda pindah kamar mulu rok 30 kamarna 30 hari 30 hari pas mulu tahun kabisat Februari bui salpo muse lubi 2 kamar rai. Janganlah, berkat Tuhan harus disyukuri untuk semakin bagus. Itu dah, unang gabi bersepeda motor rasa marsihaula nama tayo inatay gabi nang ilihat Tuhan di mobil. Tong maberbahagia humak kamanginang da di Natalon tapature ma di tong atau ngani ngulutta persaurata. So nakanaong tarida di Natal tahun. Napaduahon yang kedua, ikut jul huberenggo akan aposo gabi berbahasa Indonesia ngudang lahalak buah berbahasa Batak. Yang kedua napaduahon ise guru ninin, jadi tabuhian kurni seksi perempuan di hari Natali, saperodo ketua panitia Natal madokon, ayo kote hasiak kuninna. Ayo tabudu kalimat munanat tuari nang hasiaku. Iya, kalau kami tidak dilatih begitu gigih berkor dan kami lemah, kami tidak mungkin begitu bagus berkorin. Kami tidak tahu berkorin. Ayo teh saperodo kok hasiakku. Jadi terida do sudi hasil ise guruna ido kasitu na tong bolos on nasala situai padi tadi na masay mangajar cal situnin na torinda dotto sa persitu tu talo situa unak tikti hamena opat tutu gabe hona hata hamena opat ay percuma opat tutui indan no. Jadi ise guruna adong dohalak gabe masal saya malo marhata Inggris karena gurunya waktu dia SD, SMP, SMA sungguh baik. Adong guna malo mar komputer ay ngailang tik kami tik SMA-nin. Banyak orang pintar dan hebat melihat siapa gurunya. Songoni nama retong. Alani di bagasatikyon ise do gurutta noai di tonga-tonga ni ngulutta. Gurutta ima Kristus Yesus. Alani naktapaila Kristus Yesus. Tarida do penoaeng didirita na Kristusi gurutta. Maka hari ini dikatakan dia akan mengajarimu, diajari bana dohamu noaeng di lomone rohani Kristus. Lau marhua diajari maswadahun kefasikan asibia kefasikanon di bawah dohatani Tuhani alai dang dihangu dua song sibolisi di dotar surat di si bui do benomu batuon gabi roti di dotar surat di si tibung matutoru
Alani doko dosi tataon ni suru-suru ni batado. Pintar dalam firman Tuhan. Alai gabi sabil dang dihanguluhon firman Tuhan ni. Ido nafasik gariada halafasiki lau mangalo di batado ubay di jahay hatani Tuhan ni. Jadi bolo adong majahatan Tuhan ni. Ola lau mengintai ala Kristeni salah do songonos. Mudah-mudahan may masuk Tuhan dari fasik ketika dia belajar untuk fasik sehingga menjadi benar. Didok bijak manang daulat. Diboto na jahat do naroa. Jala diulahon nadinggani. Unang atong diboto na jahat do naroa. Alay saya tu na jahat lau. Huboto na makpadita. Dak sumaso non. Alay saya diulahon. Maka hari ini kita akan selalu belajar supaya jangan fasik. Dihisap-hisap ni tanon. Asa mamarehon hatomanon hatigoran dohot hadaulaton tagad dihasiyangan dohita. Taulahon tatolak jangan ikuti kejahatan. Tetapi jangan sampai demisioner. Kita tulak kefasika, kita tulak hazahaton, gabi sosoma hijajabu, Roma musai hazahatoni. Jangan demisioner, jangan ada kekosongan di hatimu. Tatulak naroa, taulahun nadinggan. Dak satuju hita tu nama anakku di Tesalonika, bekerjalah supaya kau bisa memberikan diakoni sosial, membantu orang lain. Idotong dison, unang adok kosong. Lausi mata ajar honak kamang. Pangajaran ni Kristusi imata ajarhon di ngodutta tu humaliak kita tu akayana kota tu pahoputta tu sudi tordokta di tonga-tonga ni ngolunom namaol do pature bakko karakter sangat sulit mengubah bakko namaola ni alaniaha sudah diaminkan. Sudah yakin dia bahwa dia seperti itu. Alai taingot do asini rohani debata. Firman Tuhan hatane debata tu majom siap pudang si dua baba. Manusuk tu ring tu holi-holi. Lebih tajam dari pisau yang tertajam. Itulah firman Tuhan. Alani belum marsi ajar hatane debata tapang hido masini roha asi maroham dia Tuhan dukku jaha hatane debataon hula humma nama dok mauliate sialana sini rohani Tuhani holana sini rohani Tuhani do dokon marsi ajar rumah diajari debata do hita imana ni dokonna diturpuk taon ayat 12 diajari do hita molo di bahasa Junanina paideu dakola diajari dihajar. Bolo ka padita madokon didisiplinkan inna asa lebih halus. Alai bolo di bahasa aslina paideo dihajar. Asa meninggalkan arneomai meninggalkan menolak kefasikan hajahaton songon natadokon di tonga-tonganian. Diajar do hita. Asa taswada rohana saudaulat. Ro diakka hisap-hisap ni tanon. Asa taparangehon hato manon hati goran doh tau daulahan tagan dihasiangan oddo pehita somar lapatan manotro marebas samu bolodong mati awin naede itu hodoi lebih baiklah ketika hidup kita sama suami sama isapa tok suami istri isapa ya anak koni pas isapa sudi. Puasa pola masarikot diajari Tuhan ini diterpukkan. Kenapa harus dihajar atau dididik? Ketika itu terkenal pulau Kreta. Isido huriau. Didok donasida Krestisto. Orang Kreta pendusta, pembohong doina. Jala halak Kreta pergabus dak pola saat disi mergabus dodo mangulahon nak kahajahaton. Karakter orang Kreta suka berbohong, rakus dan malas, mengaburkan yang benar, yang salah, bak dan jahat. Holan na hepeng, mengejar uang sampai super duli tudonganna. Dak kasea doh keluargana.
Ido di baditiru ala Kristeni Portibion. Ala memang disado dewa Zeus. Seorang ninna nasida. Boido margabus dalam rangka merayu perempuan, asal perempuan itu bawa, hira songoni matiki di sini. Tidak pola masalah margabus, cala masuk gue tuh huriai. Alanido dipaingot, bolo dos do hamu dohot halak kereta tuh huriai. Do lawatamu, maka kamu harus dididik, dihajar. Itu mana dilatih keluarga nih, mulu adong keluarga contoh hamuda, dipilih situa gabe teladan, terus teladan. Itu lapatan di situ dah. Nak pe adong gudang naunik. Itu rokot tokat calo situa. Itu mah aku mahamu calo situa. Bulu luar biasa do pabahena mu nanti ke calo situa. Daripada duk situa hamu gabe mudur muse semangat mu nai. Tu mah aku mah calo situa ala harga di surgo, ala luar biasa semangat nai. Duk situa gabe sutarida semangat nai. Harung situa nama calo situa berlujung nai ngape sehat dope tu gijang. Mulu calo situa lalu berlujung lau padahal tu pilihan di gijang. Apa dah kaci pinggang na, anggo kaci pinggang ngabui man yan, dak pola lau tu sinna situai. Ala hidup situai mana? Kalau situai mah tu sinna. Enggak, di kereta dilarang itu. Di gereja di kereta dilarang, situai terpilit. Asa takas tarida hatuaun. Gabe contoh turuas ini. Nak menurut penelitian, banyak orang mengusulkan jangan masuk ke kelompok inti di gereja nina. Kenapa? Ketika dia jemaat yang baik-baik saja, dia tidak masuk kelompok inti, dia sangat baik. Tetapi ketika dia masuk kelompok inti di gereja itu, mereka lebih berbeda, marsuali. Itu naso dapat do PPD ini, bohasah. Tapi lam masuknya kelompok inti, masuk perkurum, masuk karum, lam dami mahuriai, lam gukur. Marsangak madebata. Ale boleh penelitian yang dope. Semakin masuk ke kelompok inti, semakin daudu jalur di Tuhan ini. Songoni dona di kereta pengaruh Portibio. Maka karena itu mereka diingatkan, tetap diingatkan supaya mereka hidup di dalam pengajaran Tuhan. Unang gabe Kristus tu. Biarlah orang kereta itu, pulau kereta itu di Laut Tengah. Biarlah mereka itu yang melakukan yang tidak benar, tetapi orang-orang Kristen baiklah dididik oleh firman Tuhan. Buah mahalak. Naing gabe Kristen mulu sutarida holong ni rohai di bagasad dirina. Mulu sutarida di bagasad dirina. Jadi bolu adong madok. Apakah kita bisa melakukan itu? Kita kan masih di dunia ini. Jangan katakan itu. Justru karena kita di dunia ini maka kita butuh firman Tuhan, butuh kasih karunia Tuhan untuk boleh hidup sesuai dengan firman Tuhan. Hidup. Ale ulu tadok kunai Portibio do behami dan mungkin berubah karena kita sudah dari awal sudah merasa kasih karunia Tuhan tidak punya kekuatan. Firman Tuhan sangat kuat. Alani hatani di Batama dok tu hita di hari Natalon justru ala di Portibio do hita di sok kita paemaho nasaripas tak tinggal homa kefasikan ajahatur ha Portibio mula dong man dokter ulau unang disi pikiratta unak ta pikir disi alai tadok matu Tuhani mula sumargugu Tuhan pergugu ya asa mangulu di lomani roham unang mangulu hun najahat alai pajuhun nada dumingganima ringgas patu pahun na dinggahan dakolan unang manakko alai ringgas marsilehon-lehon ida tong nang gabi kosong dang manakko awin na alai say masay dang anggo marpangotik taburo pi alai bulu makulit sa hatu kekikiran lu jana hita menumpuk i Portibio nung ngasong nahuboton isa da inganan dakyaw lo amatay na morazong mangaliana hape tuhuriay tu istrina petong itek-tek teteh 50,000 pagi-pagi nai ipe dicek domu sepe wado pangaluarani ola mate amatay toreliat taratak tu garijay turibang sudi garijay ilian inatay do kelenge lau masih da berdalen itu Jerusalem amatay nga sahala nga bedi udiani ala solo mangalias warati tertekad do selu muloro katekeles dangolo nalu jeno na matsarionin na. Jangan sampai begitu.
Terus mahita, molo tai kita bigi hata ni debata. Unang margabus, hata homma hata nasito. Jadi duku ala selomodo hatta mabigi si sambun. Buasa di dokon si beradaon. Daksanga mamikiri. Lau unang manebak. Ala memang waktu sempit. Jala dia masih orang-orang yang taat. Gabi kom manebak. Ido gabi hupikiri na kaningan. Tiviki hatorangan ni ahli. Patuk gue idok ko di bibil to. Pasomal ma marhadaulato. Biasakan hidup dalam firman Tuhan. Ala ni bolo tikis ada tikpe. Kita masih dipengaruhi oleh firman Tuhan. Ala bolo sehali salido kekuatan di firman Tuhan ni huranggo. Unang lao song ne dokon nai dung lao mau pejol mai help inna merlujungi mana tujabuna mamerek kamus lapatan ni help di moto mah tolong beh na mau bu HP urip pun na dadadara naking di tau tu baina itori lompat ala ngamate be pasomal tu hadaulaton maka biasakanlah hidup dalam firman Tuhan. Tiba-tiba dok songoni naing mau palak kita sudah hidup dalam firman Tuhan dang doh behita mau na parpudi na patuluhon adong dison pakirimon tu Kristus Yesus tu harorona menantikan Kristus yang kedua kali. Inilah satu-satunya penggenapan pengharapan kita. Manusia tanpa pengharapan yakinlah hidupnya tidak bergairah dan tidak dinamis. Bui do dapok mu nasaop proyekon. Kalau sadok pakirimon na bui, adang tola pidah. Buama inin na. Tiki marjami ta hami tajuk pina ku patorang doi, bolo didok di son, tarpapidah mu dulu kon. Tapi ketika i bokset yang kasir dulu ki, dulu gebedang dulu bi, alai tarui. Berarti bisa. Di dalam dua bisa. Ada kekuatan. Pengharapan. Mabaik kita hidup bergairah. Tetapi tanpa pengharapan maka kita tidak bergairah dan tidak dinamis dan akan terjebak dalam dosa dan hidup secara materialistis. Molohola di portibiodo hita makirim tapa sudah masudi talangi mga minum mahita marsonak-sonak mahotor diku lo mamati halak nasingi bolohola di son. Tetapi ada pengharapan kedatangan Kristus yang kedua kali. Ido mana menikmati on gabi rohita bolo didok kenyataan. Gabi hubirin bahasa Junani kenyataan bolo di turpukta patar di bahasa Junani didok dison epipaneia. Epipanes apa? Guari minggutai patar. Jadi patar do kata kenyataan berbicara tentang kedatangan Yesus Kristus yang pasti. Dia yang maha besar. Adong temani di Indonesia Timur temani Natal di dok disi temanai meretas harap melepas milik. Idok nasida ado hatorangan ni temon mulai meretas harap melepas milik. Molo marpakirimo kita tu Kristus iko Kristus. Nama no Tuhan ngoluta. Molo adok ta golom-golom yang bertentangan dengan Kristus lepaskan. Kalau ada hati kita akar pahit yang dendam sehingga kita tidak bisa kepada Kristus, lepaskan genggamanmu, lepaskan permusuhanmu, ringankan bebanmu dengan membuang itu semuanya. Ido asa marsangat. Masa itu buru tutui, lepas genggaman supaya kuat meraih masa depan. Hidup dokut Tuhan Yesus. Nasa namang ihutonahu dituhu masilang natu ibana. Dihutom mau molo gabi alani ulau tasigano pare hinata boni portibiodo gabi sosati tu sabulon banaing mahita merubah nung ngapatar asin rohani dewata sudah epipanio kalau di bahasa Yunani klasik didokon teofani Allah sudah nyata hidup di tengah-tengah kita di Natal dapat dua honon nata pesta hono molo Kristus naungro ngata pesta hon aing mahita hot di sini. Memang gudang do madok ai pas do tanggal 25 Desember ninna.
Alai di sejarah gereja, ala dong do hati kai sia Jerman sada ahli madokon. Aidak pasti 25 Desember. HP di bapak-bapak gereja ngai dokon 25 Desember. Gabi malo mana. Cara ngomong bukti-bukti ni bana muse. Ala ni mulut tapes tahun haroro ni Kristus na parjolo. Sutung lupa kita makirim berpengharapan dia akan datang kembali kelak bersama-sama dengan kita. Tong mahita berpakirimon dalam alas ni roha. Masih ajar terus di hatani di bata, di firman Tuhan terus belajar. Tidak ada kesempatan untuk tidak belajar. Satu kedohita nabadalan ingudon. Adong natari sada mengajar ropi hari Jumat. Pagi-pagi buka laptop na dokter, dosen, ama rujung ngulu. Waduh hita bolo songoni. Hidupan na taingot tong. Hidupku bukan aku tapi Kristus. Manaksa di hari pe harus siap. Bolo paholo kurohana tu amatana tu inatana tu akarena konna paisido nasiga unetong hapor siaoni. Maka harus diasah iman itu. Aida ngau kita napunasa, hosat tada kita napunasa, amatat tada kita napunasa, inatat tada kita napunasa, yanakot tada kita napunasa, diwataru napunasa. Maka kita setiap detik menyampaikan semuanya keluarga kita pinoprat apa hoput tu debata. Karena bukan kita pemilik. Nah ibadah do kesempatan nyo nak kaya anak komu siad dagingmu alai gudang do pe anak kon siad daging ni hala alai anak komu do tongi. Maka Tuhan memberkati kita. Tetaplah teguh di dalam iman. Mau lihat emang hadir hamu. Asongon na semangat aku berang amak peditan dapat do tamat talu baturuan ketua panitia Natal. Anggo harapan dasida 100. Alai burjuru Tuhan luwi 100 liak kita dari roh. Olah ni nama lakui kita nak peluwi kita 100. Anggo ibo to songon ora gudang na menon ni bendahara rora mi pangsit na tabu di kita. Alai tu hadua ku ado mesti yahi mo mesti haduan. Nak pola wate ijauan nok kita mangalangakan na tabu. Gudang rora kakui di jabutta. Anggo bendahara na salma songon ramena. Haso semangat benon na mi pangsit. Anggo holak kami perhala do pedita balang mah tu restoran mah mi tumagon. Anggo songon do gudang nga. Jadi toro mah hamu musai 500. Songon natwari met turmangan lakui tabu. Ipaso-paso Tuhan memakai nangamang nang roto son buah-buahamu mah hatan itu hani pangajaro ni tu pinoparna. Tuhan memberkati kita setiap orang. Amin. Artang yang mahita. Mulia di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus dong ngatol khas berita nauli Tuhan. Mulu masai roa pangalahon yak kadongan di pulau Kreta ala ikut tagdido ala Kristeni di bagasan hadingganon. Alana porosia tu Kristus na manghutton songod dia Kristus di bagasan nguluna. Ya jari hodo hami Tuhan ganup tiki naing ma gabisi pangului hami di pangajaran mi. Olah te Tuhan nami di luas sodo hami. Nakpe di gudangi kemacetan bui tolo hastu inganan. Pasu-pasu hami salhun. Pasu-pasu akakur nauli nadinggan. Songon ka suru-suruan nong mangen dehon hamuliaon ni dewata. Songon ni mahabis sadario di pesta paduahon nong mamuji-muji pasangapuko. Dongani hami saluh na bulu mulak penosab baka jorot Tuhan nami tol hastu inganan nami bidi baga salas ni roha. Gereja pos Bethlehem nagudak si pata ancaman tu nasida Tuhan nami aka nama negai si pikiran nasida mulai te Tuhan nami ala di luas suruh nasida marminggu di hari natware. Pasu-pasu huriai, pasu-pasu hamis alhuna, pasu-pasu aparat, natoktong marsitu tu majaga kanatal di negara nami. Pasu-pasu pemerintah nami, pasu-pasu sanduk rakyat Indonesia, boleh berkontribusi mengalenda dinggan di tonga-tonga ni negara nami. Nang di bagasatiko Tuhan nami karos ni hudiam narodo naso tarbairo, nangurak kiras di bagasatiko nasiro ham Tuhan nami. Sahama dinggan niya siniroham. Dinasida saluhutna. Mulai dari Tuhan nami, mulai di bagasan guarani Kristus Yesus mertangnya kami tua dapat tua dopanmu. Amin. Tapasa mapiliata, los maret de mahita. On mado
Basa doa mai tede homa. Basa doa mai disuruh anaki asagarana Tatangyakum mapiliata hali di batama nami na di banwa gijang horo-horo ni saluhu silih-lih na dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Upasa taiman nasyan na lilumi duhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabuhap na khusus di jolom. Pasu-pasu melir ramote sa parahasya kami pilihan upat hibulong na razom mo dito ang atungan ni Huriamdo di Portibion. Buhay marroha nami marhiti-hiti totodim. Asalamutan dahami gudang ni silih-lih tuhami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia mana mina di bandung gijang saya pinur badia maguharmu saya Roma harazaunmu saya saup malu meneroham di mana tongosong dan di bandung gijang leo matu hames dariun hangulu siapa hari sei sama dusa nami songon panesa nami didu sanidongan namar du satu kami una kami togi hotu pangunjunan palua mahami siap pangago Sadame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di parsaur madamina tutodim. Amin. Mahita marsitio patanga jongjong edde marulupulup. Lo mone rohani makpadi tanawabad don. Sa semangat jona sida. Tetiup tangan dinong atta angwaw senda daw mahutiup pamu. Adong. Oh ya. Pete jo musik, sawer hong mamang. Iya. Marolo polo pundiki
ay nandito si Jesus ay amusude bigimai sa las roha kumandoki so nang nitiki dungjupang Jesus tuhaki tondi na mahadaria tarbain maralas ni roha so nang nitiki dungjupang Jesus tuhaki. Rahmat dok maita selamat Natal, selamat Natal. Pinasatu panitia Natal. Damang dainang di patupa huriat tado snack ala kadarna di luar tahasaga tomma manang sangod dia pen natolap huriat. Lagi dong. Sampai selesai orang itu pulang. Sampai habis.